Mon kal-bhâkal, bhâkal nèka haram. Bhâkal nèka padâ bân sè biyasa, kassa haram pagghun, ta' bisa. Mangkana, sè las-tellasan tor kadhâng pas bhâkal binè' ènjhâm bi' bhâkal lakè', molaè kol 10 pagi sampè' kol 10 malem. Bhungè pottra binè' abhâkalan, kapan tellasan pas ènjhâm bi' bhâkalla. "Pa', Bu', ngènjhâma alè', è compo' bâdâ tamoy, bâdâ bhâlâ dâri jhâu, kèng terro onènga ka bhâkal ghulâ." Ca'èpon bhâlâ ghulâ, "Spill dong tunangannya." Ajhâlân lakè' binè' ajhing-ghunjhing akal bhâkal nèka kan haram, lèbât è embong. Ajunan sè nèngalè nèka, kan nèngalè ka bhârâng haram nèka. Pas ajunan atèna ta' ingkar. Maksodda atèna sampèyan, "Ya Allah, sapora'aghi, ya Allah, nèka haram." Atèna sampèyan lo' sanèka. Maka sè lèbât nèka haram marghâna apolong lakè' binè'-binè' mahromma. Sampèyan haram polana atèna sampèyan ridho dâ' kalakowan haram. Karna ar-ridha bil ma'siyati ma'siyatun. Ridho atè, ghellem atè ka kalakowan ma'siyat nèka ma'siyat jhughân. Dhâddhi, antara sè lèbât dhusa, sè nèngalè sampèyan padâ dhusa. Mon sè aghunjhing dhusa, ya patot mènta toras salèka. Ha, iko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Tsumma turadduna ila alimil ghaibi wasy syahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza, ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru ajunan sè kasempadhân mangkèn hadir è ka'dinto tempat. Ajunan sè molja Kiai Haji As'adi, ajunan Kiai Haji Hamid Muhammad, ajunan Kiai Muhammad Nuh, Kiai Abu Nawi, ajunan Kiai Nihrawi, ajunan Kiai Syamsul Arifin, Kiai Haji Mukhtar, Kiai Haji Nahrawi Sukairi, bân sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru sè kasempadhân mangkèn hadir tor alèngghi è ka'dinto tempat. Nyo'on sapora, dân ghulâ ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna dân ghulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namong, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut sacara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tor jhughân ta' kalèp ajunan Kiai Fathur Rahman, Shahibud Da'wah wa Shahibul Manzil, Bapak Didik Susanto, sekaligus beliau selaku Kepala Desa Grujugan. Tor jhughân ta' kalèp Bapak Muhammad Yanto selaku Kepala Dhisa Benoaju Tèmor. Bân sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sareng Allah è kasempadhân mangkèn ètakdir bân èkasokanè Allah tapangghi apolong asareng è ka'dinto tempat. Dâlem kabâdâ'ân sehat, lebbi-lebbi apolonga kaulâ ajunan sa'at samangkèn alako to'at. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan ta' coma èpapolong è dhunnya, Tapè sampè' ka akhèrat pagghun èpapolong dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridho dâri ajunanèpon Allah. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi, kalabân shalawat bân salam ka'dinto samoghâ'â dhâddhi sabâb kaulâ bân ajunan èbhâkta bi' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân syafa'addhâ, sehingga kalabân syafa'at ka'dinto kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' ka panassa apoy naraka. Moghâ mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Para rabu sè sanget bâdân kaulâ molja'aghi, ada beberapa tradisi dâri bângaseppo kaulâ ajunan sè sampè' samangkèn ka'dinto pagghun dhâddhi kabiyasa'an. Sè tradisi ka'dinto amacem duwâ', bâdâ tradisi ka'dinto sè cocok kalabân syariat Islam, bâdâ tradisi ka'dinto sè ta' cocok kalabân syariat Islam. Tradisi sè cocok, para rabu, torè kaulâ bân ajunan pagghun kalako, pagghun amallaghi, sementara kabiyasa'an tradisi sè ta' cocok kalabân syariat ngèrèng ghân nè'-sakonè' ambuwâghi. Kabiyasa'an orèng kona ka'dinto biyasana dhimèn manabi malem Jum'at bângaseppo sè sèdhâ èrebbhâin. Sami, insyaallah, èngghi. Tradisina orèng kona, manabi bâdâ orèng ngandung ollè 4 bulân otabâ 7 bulân, èbâdâ'aghi acara salameddhâ orèng ngandung. Padâ kèya. Sè cocok dâ' syariat torè terrossaghi. Sè ta' cocok torè ambuwâghi. Ketika bâdâ orèng ngandung èsalameddhin, ka'dinto ta' kalèro, ka'dinto cocok kalabân syariat karna intina salameddhân kandungan ka'dinto anyo'on dâ' Allah, ma'lè na' poto sè bhâkal èkalowarraghina, sè èrembi'aghina ma'lè dhâddhi na' poto sè salamet. Mangkana biyasana kanto nèka pèlèt kandung, pèlèt betteng, nèka biyasana bârâmpa bulân? 4 bulân napa 7 bulân? 7 bulân. Sè bânnya' 7 bulân. 4 bulân ka'dinto salameddhân ana', ma'lè ana' nèka saè, 7 bulân nèka salameddhân ma'lè rembi' ghâmpang. Dhâddhi nèka padâ saè. Mon bisa èsalameddhin du kalè, saè, duwâna jân bânnya', iyâ kèng pèssèna bânnya' abit kèya. Napa? Oh, jhâ' nya'-bânnya' ngonjhâng, ngonjhâng kampa saos. Dhâddhi, ta' bisa è 7 bulânna, ta' bisa è 4 bulânna, pas èpasèttong ka 7 bulânna. Nèka padâ cocok jhughân nèka. Dhâddhi, èdukalèyaghi nèka saè, sakalèyan saè ta' ponapa. Sè pentèng ampon bâdâ usaha adu'a ka Allah, ma'lè ana'na dhâddhi na' poto soleh bân solehah, bân lahir bi' Allah ma'lè èpalahir kalabân ghâmpang. Kan saka'dinto ghi. Cuman ghâlânon, è dhâlem prosesi salameddhân kandungan nèka, ada beberapa hal yang perlu diperhatikan. Nomer sèttong, dhân ghulâ toman mangghi bâdâ istilah nèddhâ' tellor. Bâdâ jhughân. La, nèddhâ' tellorra ka'dinto ta' sesuai kalabân syariat. Dhâddhi, salameddhân pèlèt kandungnga cocok, adu'a ka Allah saè, tapè nèddhâ' tellorra nèka ta' cocok. Èngghi ta' kèngèng. Nèka termasuk tadyi'ul mal atau idha'atul mal. Dhunnya digunakan dengan sesuatu yang tidak ada manfaatnya. Nèka ta' kèngèng. Wah, bâdâ polè. Nyèyor pas èpekka duwâ', marè èpekka duwâ' pas èrobuwâng ka budi. Pas èrotegghu nyabâ'. Mon nyabâ' sanèka lakè' ana'. Mon dâ' iyâ, binè'. Ca'na ghulâ iyâ pola dâ' iyâ lakè'. Padâ bâdâ kèya kantos sanèka, adâ'. Adâ' ghi. Adâ', berarti nèka bâgiyân ka bhârâng. Oke. Bâdâ polè sè binè' nèka pas èpatoju' è tanèyan, èpatoju' è korsè, pas èpandi'i aèng kembhâng. Bâdâ kèya. Ètengalè bi' orèng nya'-bânnya', sè lakè' ajhelling, sè binè' ajhelling è video bhârâng. Bâdâ kèya. Ah, berarti è Bhângkalan dhin dâdâ enna'. Mandi ka'dinto ta' ponapa. Jhâ' rèngan mandi. Mandi kembhâng, ya ta' ponapa. Tapè sè bermasalah ketika mandi nèka è tanèyan, pas ètengalè bi' orèng bânnya', termasuk sè ajhelling orèng lakè' sè bânnè mahromma. Ka'dinto berarti parkara kalakowan dhusa èkambuli'i areng-bhârengnga. Pas adhâbu, "Bhunten, Kèyaè, asampèran, Kèyaè, akalambhiyân, Kèyaè, akodhungan. Kaulâ kala' ngoca' polana asampèran bân akalambhiyân, mon la abhângkang sakalè ta' ngoca'a kaulâ." Èngghi la kara kalambhiyân asampèran akodhungan. Tapè ketika sampèrna bân kalambhina kaèsèlènè aèng, kan becca, ta' èngghi? Kapan becca kan pas nalbet. Meleddus sèko. Nalbet kakabbhi, pas. Kapan nalbet, paddhâng lekko'eng bâdân nèka dâri lowar paddhâng. Lha, èjhelling bi' orèng laèn sè bânnè mahromma ka'dinto. Berarti kalakowan haram èkambuli'i para rabu. Ghâlânon, ghâlânon, masalah kèng mandina ta' napa, sè penting mon kodhu èpandi'i ta' langkong. Kombong, bherri'i paghâr. Dhâddhi orèng sè ta' berkepentingan otabâ orèng lakè' sè bânnè mahromma ma'lè ta' ajhelling. Otabâ mon kèng ta' èberri'na paghâr, tèghâl jhâ' pandi'i è tanèyan. Pamaso' ghâlem jeddhing. Noro' lakèna. Dâpa' ghâlem jeddhing la pas korressem bi' empèyan. Mon ta' tèghâ bulus-bus jhâ' pakalowar dâri jeddhing. Dhâddhi bânnè masalah mandina sè bermasalah, tapè aurat sè paddhâng nèka lho, lekko'eng bâdân, kolèng ta' paddhâng. Kan rèng binè' nèka bânnè coma masalah auratta paddhâng kolèng, paddhâng bentu'eng bâdânna ka'dinto kan ampon laèn ka ghulâ bân sampèyan, ta' èngghi, Ka'? Lha, ka'dinto, dhâddhi sè cocok kalabân syariat torè terrossaghi, sè ta' cocok torè ambuwâghi. Salameddhân kandungan, saè. Èpandi'in, ta' ponapa. Tapè mon bâdâ nèddhâ' tellor, nèddhâ' tellorra nèka ta' kèngèng. Sè nomer duwâ', pandi'in nèka ollè, ollè, tapè kodhu korong, bherri'i tabèr, dhâddhi satir, sehingga bânnè pas orèng umum nèngalè kabbhi, jhâ' toro' kadhâng para rabu. Èsyuting, sè nyuting lakè. Dinah kana', ta' ollè parabâna ngatèla' ngandungnga padâ, ko. Semoga bi' Allah bâdâ èmet salamet. Amin. Pon. Ada lagi kebiasaan kalau malam Jumat ka'dinto orèng seppo èsadhâkaè sebelum maghrib biyasana mon orèng kona. Kèng mangkèn alhamdulillah ta' osom la. Adâ' ghi. Pagghun bâdâ. Wah, mon pagghun bâdâ nèka terrossaghi. Karna bânnya' kebiasaan-kebiasaan lambâ' nèka mangkèn ampon tadâ'. È zaman lambâ' nèka sakèng dâri tè-ngatèna rèng towa ka na' poto, tako' na' poto nèka budhu. Na'-kana' kènè' nèka mon lambâ' mon ngalèlèng ta' èbâghi u-jhâu, bi' orèng towa ma'lè ta' jhâu, èkon patakonè cèng-cècèng lambâ' nèka. Mon è Bhângkalan cèng-cècèng, napa nyamana tanto? Napa? Baung? Bânnè, bânnè. Cèng-cècèng nèka tokang kala' cèthagghâ na'-kana' ka sèdhâ. Napa? Pèghâlân. Bighâlân. Bâdâ. Dhâddhi lambâ' èngghi, mon na'-kana' kènè' kalowar, pas èkala' cèthagghâ sanèka. Oh, cèng-cècèng. Ca'na rèng Bhângkalan cèng-cècèng, kanto napa? Oh, ya bighâlân pentong kok. Oh, pèghâlân. Bighâlân. Oh, bighâlân cèng-cècèng. Dân ghulâ sampè' mangkèn molaè lambâ' ghi' kènè' ghi' ta' toman tapangghi kasus bighâlân. È kanto toman bâdâ kasus kejadian na'-kana' kènè' èkala' cèthagghâ. Ghellâ' non. Mon pencurian anak, mon èkèco' penculikan anak nèka bâdâ sampè' mangkèn. Kèng mon èkala' cèthagghâ tho' bâdânna ètorot, ghulâ ta' toman mangghi, ghi. Toman bâdâ, toman bâdâ. Adâ' kan, ghi? Nah? Carèta, kan? Èngghi, berarti kan tadâ'. Secara fakta tadâ', kan? Dhâddhi, sè nyama cèng-cècèng, sè nyama bighâlân nèka, molaè lambâ' ghulâ ghi' kènè', sampè' mangkèn ghulâ pagghun kènè'. Nah, coba, hahaha. Nèka ghulâ ta' toman mangghi bâdâ carèta bighâlân nèka ongghuwân. Dhâddhi mon lambâ' ca'èpon orèng seppo, "La, la, la, jhâ' ngalèlèng u-jhâu, Cong, tako' bi' bighâlân, tako' bi' cèng-cècèng." Nèka aslina kèng ma'lè na'-kana' ngalèlènga ta' terlalu jauh, sehingga na'-kana' nèka pagghun bisa èjâgâ bi' orèng seppo. Kan sanèka kan, lambâ' rèng kona nèka sanèka, mon kana'-kana' nèka kan mon ngaposè bâdâ alasanna. Conto, mon sè kènè' kan lambâ' nèka ta' èbâghi ngakan otek kan. Èkaobâ nèko. Padâ, padâ. Dhâddhi, la mon nè'-kènè' ta' ollè ngakan otek. Arapa, Bâ? Èkaobân, Cong. Mon kakè, Bâ? Engko' kan lakar la obân, ta' pa-apa. Aslina kan kèng polana powa, otekka ta' èbâghi. Dhâddhi, bi' sè towa, jhâ' ngakan otek. Kakè ngakan lè'-kolè' engko' yâ. Èkel-kel bi' sè ngodâ kolè'. Otekka èkakan embana. Mon sè ngodâ, ta' ollè ngakan otek. Arapa? Obân nèko. Iyâ bânnè kèng obân, kèng polana powa. Mon pas sè ngodâ ngakan otek, emba ngakan apa jhâ' ghighina tadâ'? Dhâddhi padâ bân cèng-cècèng bân bhighâlân. Ka'dinto dalam rangka untuk memantau. Dhâddhi, bhâjângnga kan sanèka mon lambâ' nèka. Mon mangkèn nèka kan pas rèpot sè mangkèn nèka èngghi la, zamanna bânnè zaman dhârâ'ân, mangkèn sapèdaan mangkèn pon. Èngghi napa èngghi? La sapèdaan mangkèn ta' bisa dibatasi mangkèn nèka. Pas èsoro jhâu-jhâu dâ' emma, mon sapèdaan soro ta' jhâu. Adâ' èlang mangkèn. Mon sajân sa'-pasa'an ghu'-lagghu' nè pan kol 4, na'-kana' buru kaèmbong kabbhi ro. Apa? Ngabuburit. Jhâ' rèngan ngabuburit nèka tradisina rèng Jakarta èghibâ ka kanto pas èangghuy. Kapan kol 4, kaèmbong kabbhi. Ngabuburit nyarè malem, neng-enneng pèngghir embong. Rèng ajhâlân, èjhelling kabbhi. Iyâ bânnè karo ngabuburit, ngabâs burit apaan? Jhâ' ghellâ'. Para rabu. Jadi tradisi-tradisi yang cocok. Jadi, pelet kandung, adu'a ka Allah ketika walimatul hamli, ka'dinto terrossaghi. Tapi cara-cara yang tidak sesuai dengan syariat, ka'dinto torè ambuwâghi. Sèttong. Nomor dua, orèng dhimèn asadhâkaè bân arbâi orèng sèdhâ. Bâdâ sabâgiyân è Bhângkalan nèka mon bâdâ kalowarga matè, kalowarga dâpa' omor, kapan ollè pèttong arè, pas è kamarra sè matè kassa' pas èberri'in kopi bân roko'. Bânnya' kato. Oh, berarti ajhâr ka kanto è Bhângkalan nèka, Ka'. Polana sè matè ghi' odi'na senneng ka roko' bân kopi. Dhâddhi sè matè ma' lè-molè, ma' lè dâ' iyâ polè, Ka'. Nèka ta' ollè, para rabu. Mon pas sampè' kopina nèka ta' èènom, pas sampè' budhu nèka, nèka abâli ka ghellâ' sè nèddhâ' tellor. Tamaso' idha'atul mal, tamaso' tabdzir. Innal mubadzdzirina kanu ikhwanasy syayatin. Dhâddhi kaulâ bân ajunan, mon lakar nèser ka sè sèdhâ, mon lakar nèser ka sè dâpa' omor, kopi bân roko' nèka bânnè èsabâ' è kamarra sè matè. Bâgi ka tatangghâ ma'lè amanfaat ka orèng, ghânjhârânna kèrèmmaghi ka sè sèdhâ. Jelas, jelas. Karna orèng sèdhâ nèka ta' parlo, pon, ka kopi nèka ta' parlo, pon. Sè parlo kopi bân roko' nèka kan jasad. Rèng matè nèka kan erroh. Erroh nèka lakar molè ka bengkona, lakar molè. Tapè erroh ka'dinto ta' penting, bâjâ laèn, Ka'. La bânnè jasad. Kan nèka sè parlo dhâ'ârân bhâdhân nèka. Sè parlo kopi nèka. Lakar erroh nèka palèman. Lakar bâdâ hadis neng Jami'ul Kabir bâdâ. "Inna arwahal mu'minina ya'tuna fi kulli lailatin yaqifuna bihada'i buyutihim wa yunadi bi sautin hazin, 'Ya ahli, ya aqaribi, ya man sakanu diyarana waqtasamu amwalana, hal kana minkum min ahadin yarhamuna, yadhkuruna, irhamuna qabla an tasiru amsalana.'" Bâdâ hadis. Lakar orèng matè nè bân malem Jum'at molè ka romana, pas neng-enneng è adâ'eng romana, jheng-manjheng, lorosna terep-tebân. Sambi to-katowan, mènta sadhâkaèn. Mènta sadhâkaèn, erroh molè nèka bânnè mènta kopi bân roko' pas èsabâ' è kamar juwa. Mènta sadhâkaèn, karna sè èkaparlo ghânjhârân. Dhâddhi orèng sèdhâ nèka la ta' parlo dâ' ka materi, nèka kan materi nyaman. Ta' parlo ka materi. Ponapa sè èkaparlo? Ghânjhârân, para rabu, ghânjhârân. Mangkana mon bi' orèng kona, Pa', mon ollè 1000 arè, èngobângaghi kalambhi anyar, lama anyar, sarong anyar, pas èbâghi ka kèyaè, eppa' ma'lè asalènan nèko. Nèka bâk bâdâ teppa'na nèka. Ghânjhârânna sè èkèrèmmaghi, bânnè kalambhina sè èkèrèmmaghi. Dhâddhi kalambhina sadhâkaaghi ka kèyaè, dâmar, lama sadhâkaaghi ka kèyaè, ghânjhârânna èbâghi ka bângseppo sè ampon sèdhâ. Ghânjhârânna sè èkèrèmmaghi. Lambâ' èmellèyaghi anyar nèka. Mon mangkèn, mon adu'uman kalambhi, kalambhina sè matè sè ècèrcèr. È Bhângkalan, è Bhângkalan, mon è kanto ghulâ ta' ngoca', tako' padâ. Padâ, padâ. Bhunten, ta' ponapa. Ta' ponapa. Kèng mon ka ghuru ngajhina jhâ', Pak, bherri'in rè-karèna sè matè. Mellèyaghi. Èngghi kan bânnè rè-karè mon ghi' anyar nyamana. Sè nyama rè-karè nè kan la bhârâng laju, la marè èangghuy, pas èbâghi ka ghuru ngajhi. Dhâddhi mon ghuru ngajhi neng arèngkona, èmellèyaghi tèker sè anyar, èmellèyaghi kalambhi sè anyar. Èangghuy karo tellasan. Nah, marè èangghuy pas èbâghi ka ghuruna. Rèken ghuruna soro ngangghuy rè-karèna tellasanna sè matè jiyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana orèng lambâ' ka'dinto, para rabu, ketika sudah memasuki malam Jumat, ka'dinto sebelum maghrib èsadhâkaè ghâllu. Sè sèdhâ èsadhâkaè, sè sèdhâ ka'dinto èkèrèmè ghânjhârân. Anapa ma' kodhu malem Jum'at? Bân anapa mè' sebelum maghrib? Karna lakar neng hadissa, "Yaqifuna bihidza'i buyutihim," sè molè erroh ka'dinto teppa' malem Jum'at. Mangkana bi' orèng kona lambâ' mon malem Jum'at ta' èbâghi akemmè è terep-tebbhân. Ta' èbâghi lambâ'. Tako' sè èkemmè'è teppa' ka emba sè molè, tako' teppa' ka embu' sè molè. Sanèka lambâ' ta' èbâghi. Mon lambâ' ka mon akemmè, akemmè terep-tebbhân, ta' ènggi, Ka'? Jhâ' rèng lambâ' ta' andi' jeddhing, padâ makè Bhângkalan. Bâ mon kè' tabu' lambâ' nèngkong dessa jhuwa. Kapan nèngkong ècoco' lalang è bâbâ. Iyâ, padâ, yu. Ta' mangkèn orèng nèka, mangkèn ta' la tandhâna kiamat. Mon lambâ' nèka orèng adhâ'âr è dhâlem roma apa èbuwâng kalowar. Mangkèn nèka orèng sè adhâ'âr è lowar, mon èbuwâng, èbuwâng ka dhâlem roma. Jhâ' WC-na bâdâ è dhâlem kamarra. Kabâlik. Abâlik zaman mangkèn nèka. Kan ènggi, kan? Mon lambâ' adhâ'âr sè è roma, mon èbuwâng, buwâng dessa jhung è Bâlândhu'. Mon marè maghrib neng Bâlândhu' lambâ' bânnè kèng ngoburraghina mayyit. Good morning, ro. Good margut matoning koning. Akemmè lambâ' è terep-tebbhân. Mangkana kan terep-tebbhân nèka lambâ' mon ghi' lagghu kan biru. Biru jhâ' rèng èkemmè bân malem. Lècèn èko. Nolè tabâlâccar, yâ. Lècèn, jhâ' rèng èkemmè bân malem. Kèng mon malem Jum'at bi' orèng kona ta' èbâghi akemmè terep-tebbhân. Nèka ma' ta' èbâghi kemmè terep-tebbhân. Polana sè seppo, sè sèdhâ nèka errohna palèman bân mènta sadhâka. Mangkana, jhâ' akemmè è terep-tebbhân, tako' sè èkemmè'è teppa' ka bângatowa sè molè. Sanèka rèng lambâ' sakèng dhâri tè-ngatèna para rabu. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, tradisi-tradisi kadhi sadhâka malem Jum'at nèka terrossaghi. Bâdâ kabiyasaan-kabiyasaan nèka para rabu, nèka bertentangan kalabân syariat, torè ghulâ bân ajunan ambuwâghi. Bâdâ polè mon bâdâ acara lambâ' nèka. Biyasana mon bâdâ somor-somor berrit, pas èberri'in jhâjhân bân duko biyasa. Ènggi bâdâ, ènggi. Kanto pas andi' acara, pas bâdâ somor, ro, kanto bâdâ somor berrit biyasana. Nèka pas èmondu'aghi bân dâun, èberri'i tettel, èberri'i dudul, pas èberri'i duko biyasana. Bâ'-sabâ' ca'na rèng Bhângkalan. Napa carè kato? Rarampadan. Oh, rarampadan. Èsabâ' èro' las-alas. Mon èlang kalagghu'na berarti kèng ètarèma. Bâ padâ makè Bhângkalan. Yu mon bâdâ somor berrit, bâdâ kennengngan berrit napa kassa, èberri'i rarampadan, rarampadan nyamana. Pas èsabâ' sanèka. Terro kadhâng pas èberri'i duko bhârâng. Nèka rè-karèna Buddha nèka. Rè-karèna agama Buddha, bânnè agama Islam nèka. Èsabâ'. Mon kalagghu'na tadâ' èlang nèka, kèng ètarèma èko. Padahal tokang kakana sè neggu' mik rèya. Dhâddhi, makè ap-sa'ap tako' ka ghulâ. Jhâ' dhing ap-sa'ap èkakan kèya bi' ghulâ. Abâ', jhâ' rèng lambâ' nèka kan sanèka, mon bâdâ acara nèka kan nè'-kènè'an ta' èbâghi entar mon ta' èojhân. Ènggi bhender, Pak. La, jhâ' entar cong todus sè bâdâ acara, yâ, kok. Tako' nyengghu kèng rongakanè, kok ta' èbâghi. Ghulâ entara bâdâ tatangghân di acara, ta' èbâghi. Entar ka somor, pas bâdâ jhâjhânna, paghemmet. Ènggi kan padâ bâdâ kèya kan, Pak. Dan nèka tradisi. Ta' padâ dupa sè èsabâ' è somor nèka ta' padâ bân dupa sè biyasa èsabâ' è langghâr. Biyasana kapan orèng kona nèka kapan maca Yasin maosa tahlil, dupa nèka èobbhâr ghâllu. Nèka linuzulil malaikah. Nèka kala èobbhâr ma'lè kennengngan nèka ro'om para rabu, Karna malaèkat nèka senneng dâ' ka kennengngan-kennengngan ro'om. Dhâddhi kala èparo'om, linuzulil malaikah, ma'lè malaèkat nèka toron. Dhâddhi kapan ca'-maca'a ka serrèng seppo pas ngobbhâr dupa èsabâ' è langghâr. Ta' ponapa kassa. Pas èberri'i mènyan, biyasana èparo'om è roma, ghentèng berri' mardhâ, pas èberri'i mènyan bân dupa, pas ro'om sarowangan. Kassa ta' ponapa kassa. Kassa ghântèna mènnya', bukhur nyamana, ta' ponapa kassa. Ma'lè malaèkat ka'dinto toron, karna malaèkat nèka senneng dâ' ka tempat-tempat ro'om. Mon tempat nèka èparo'om, malaèkat nèka senneng. Mangkana ketika maca sholawat ala asyrafil anam, kan mènnya' pas ècercer kassa ghi. Anapa mè' mènnya' ècercer? Karna ketika maca sholawat ala asyrafil anam, ajunan Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto hadir ka tempat, mangkana ajunan èpakon manjheng. Ghellâ' bâdâ sholawat manjheng ghi. Mangkana, ghulâ bân ajunan ketika sholawat manjheng nèka èberri'i mènnya', karna malaèkat nèka rabu. Mè' rabu malaèkat, karna Nabi Muhammad rabu ka tempat ka'dinto. Dhâddhi, mon Nabi Muhammad rabu, pastè èkalèlingè malaèkat para rabu. Mangkana ajunan èpakon manjheng. Sholawat ghellâ' kassa, "Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika." Mon ta' andi' odzur sampèyan, jhâ' sampè' lèngghi èpakon manjheng. Mè' èpakon manjheng untuk amolja'aghi rabuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karna ketika sholawat alal qiyam, Nabi Muhammad ka'dinto rabu. Polana Nabi Muhammad rabu, sè hadir èmènnya'è kabbhi, karna Kanjeng Nabi nèka neng-sennengnganna mènnya', malaèkat nèka neng-sennengnganna mènnya', para rabu. Dhâddhi manjheng. Mangkana mon tempona sholawat ala asyrafil anam, ta' langkong, jhâ' sampè' aghâjâ'. Apa-napa? Bâ Kanjeng Nabi rabu pas èghâjâ'i. Kan bâdâ tor kadhâng, ghellâ' non, mon lot-molodhân, kassa mon bulân Maulid, nèka pas èberri'i jhâjhân kabbhi nèka. Èpakattèngè jhâjhân, jerruk, samangka, bâjhân, cobik, bâlanga, cantèng. Kapan? Mahallul qiyam, sallallahu, grujuk, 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 grujuk. Èpaghemmet kabbhi èrebbhu'. Kanjeng Nabi la èporo bâjhân la. Bâ bhunten, ta' ponapa nèka berri'i bâjhân, berri'i bâlanga èyatorè, kèng ta' langkong. Ka'dinto jhâ' sampè' rebbhu' tempona sholawat ala asyrafil anam. Rebbhu' sabellumma otabâ rebbhu' samarèna. Sanèka, ma'lè ghulâ bân ajunan ta' su'ul adab dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Bân, mon tempona sholawat manjheng ta' langkong matoro'a, mercon ghâllu jhâ' endher somet. Ya Nabi, salam alaika. Enjâ' ta' leddu'. Hahaha, iyâ kok. Sapa sè yola? Wah. Dhâddhi orkes mani bâdâ iyâ. Pon cè' nèka ola kèyaè pas soro kèrèmè lagu India sampèyan. Valen. Mon terro nyanyi Valen, sè jhâ' tampar duwâ' kanto èberri'i talè. Ah, mon bâdâ talèna ghun lèngghi sambi aghântongan nga' Valen, ro. Nyaman. Kau ciptakan pesta meriah. Hahaha, iko. Ngakopa'. Iyâ, jhâ' dâ' talèna. Nyarè'aghi talè ghâllu. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâddhi, mon tempona sholawat qiyam, sholawat manjheng, ta' langkong jhâ' aghâjâ', bân ta' langkong nasè' jhâ' jhâr-jhâr tempona sholawat manjheng. Mungkin nasè' èpakalowara tempona sholawat manjheng, jhâ' aghânggu ka sè maca sholawat, panitia maso' jhâr-jhârè dhibi' sanèka. Kan bâdâ tor kadhâng pan manjheng pas èbhârengngaghi nè, nasè' èpajhâlân. Yâ, nasè' èpajhâlân makè maca sholawat, yâ sempat mèlè jhuko' sè jhâ' rajâ'ân, ghu. Ya Nabi, salam alaika, kènè' èpajhâlân. Ya Rasul, salam alaika, teppa' ka sè rajâ pas èsabâ' è adâ'na dhibi', dâi. Bâdâ, bâdâ. Ah, arèya pelaku kabbhi rèya. Dhâddhi, mon tempona sholawat manjheng, torè molja'aghi ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi nèka rabu. Mangkana polana Kanjeng Nabi rabu, mènnya' nèka pas èmènnya'è kabbhi mon tempona sholawat manjheng, dupa pas èobbhâr. Linuzulil malaikah, untuk toronna malaèkat, karna malaèkat ka'dinto para rabu senneng dâ' ka om-ro'om. Mon tempat nèka ro'om, èentarè malaèkat. Mon tempat nèka bâceng, malaèkat nèka ta' entar. Mangkana kan makro, akento' è masjid nèka makro hukum. Li'annal malaika Karna saongghuna malaèkat, ketika empèyan ghâlânon, pas bâdâ orèng kento' è masjid. Malaèkat nèka cèpon ngalto' kalowar, kabbhi kentong sè è dâlem. Neng kètab sanèka èngghi, malaèkat nèka ikut merasa tersakiti dengan apa yang menyakiti manusia. Mon manossa ta' senneng ka bâu ta' nyaman, mangkè malaèkat padâ. Mangkana mon maso' ka masjid kan makro. Marè adhâ'âr bhâbâng potè maso' ka masjid, marè adhâ'âr bhâbâng mèra maso' ka masjid, karna bâu nèka ta' nyaman. Malaèkat ta' pernah ka tempat sè tempat nèka bâuna ta' ro'om. Mangkana mon tempat pasolatan nèka paro'om. Mon sampè' bâdâ patung bân bâdâ patè', malaèkat nèka ta' entar. "Innal malaikata la tadkhulu baitan fihi kalbun wala suwar." Malaèkat nèka ta' kèra maso' ka sèttong roma, mon è roma nèka bâdâ duwâ' bhârâng. Sèttong bâdâ patè', nomer duwâ' bâdâ patung, bâdâ ghâmbhâr. Dhâddhi mon roma bâdâ ghâmbhârrâ, mon roma bâdâ patè'na, malaèkat nèka ta' maso'. Pas adhâbu orèng kanto, "Oh, iyâ mon dhi' kana' mayu ngobu patè' lèma' dhâ' ka malaèkat maot lè ta' entar, yâ." Sè lo' entar nèka malaèkat rahmah. Mon malaèkat maot, napa-napa polè karo ngobu patè', bânnè karo orèng sè èentarè, makè patè', èngè patè'è sakalè bi' malaèkat. Mon malaèkat maot nèka adâ' pantangan. Ta' kemma apa maso' mon malaèkat maot. Kèng mon malaèkat rahmah nèka ta' maso' ka roma nèka mon bâdâ duwâ'. Sèttong, bâdâ patè'. Nomer duwâ', bâdâ ghâmbhâr. Akhèrra, kalompo' sabellâ. Ghâmbhâr nèka ta' endâ', ka ghâmbhâr napa bhâi ta' endâ'. Polana hadissa, mon bâdâ ghâmbhâr ta' èmaso'è malaèkat. Dhâddhi, ada pemahaman-pemahaman sebagian dari kelompok padâ Islam nèka kèng laèn kelompok bân ghulâ bân ajunan ta' endâ' ka ghâmbhâr-ghâmbhâr. Ghulâ bân ajunan endâ' ka ghâmbhâr nèka, karna ghulâ bân ajunan bânnè ghâmbhâr sè biyasa, tapè surun lahu dhillun, ghâmbhâr sè bâdâ jâng-bâjânganna. Mon ghâmbhâr sè bâdâ jâng-bâjânganna nèka patung, bânnè ghâmbhâr biyasa. Dhâddhi ghulâ bân ajunan sè ta' ollè nèka mon patung. Ghâmbhâr ulama, èyatorè. Ghâmbhâr rèng towa, èyatorè, pajang ro' dhing-dhing ta' napa. Niyat kaulâ bân ajunan mè' ollè barokana bi' Allah kalabân ghâmbhârrâ wali-walina Allah nèka. Kèng mon patung ta' ollè. Ghâlânon, kan bâdâ biyasana. Ta' langkong tako' bâdâ sè bâdâ kanto sè lakèng abahasa hokom ghulâ nèka ènggi, Ka'. Kan bâdâ biyasana ghentèng pas patungnga mano' garuda napa mano' elang. Bâdâ biyasana attas ghentèng kasaghi. Ka'dissa' ta' kèngèng para rabu. Pokok setiap bentuk sè nèndhâ hèwan secara samporna ka'dinto hokomma haram. Ta' ollè. Bâdâ biyasana, sapora-sapora, tako' bâdâ sè padâ bi' ghulâ sè èsebbhut, jhâ' ghulâ kèng niyat madâpa'a hokom nèka. Yâ, mon ajunan teppa' bâdâ sè èsebbhut dân ghulâ nèka, saè dhâggi' nèka paancor, paèlang. Bângkè kan bâri'-bâri' kan kèng ta' onèng jhâ' haram sampèyan. Biyasana è roma pas bâdâ lam-kolaman nè'-kènè' kennengnganna ko'-juko'an sè kotto-bâtowan pas bâdâ ko'-dâl-ko'na kassa. Kan bâdâ biyasana kasaghi. Bâdâ kassa patung para rabu. Nèka ta' ollè, patung nèka ta' ollè. Termasuk patung nèka boneka. Boneka nèka patung. Dhâddhi mon è lem roma nèka tadâ' na'-kana' binè' kènè' ta' ollè bâdâ boneka nèka, karna boneka nèka patung. Kèng mon na'-kana' binè' kènè' ollè, amaèn patung nèka ollè, boneka nèka ollè, ta' napa. Napa? Litarbiyah ca'èpon ulama ghâbây latèyan untuk bân-ngembân ana', untuk karna mon na'-kana' binè' nèka budiyân pantowa bhâkal andi' ana'. Dhâddhi sebagai latèyan mèlè ghi' kènè' bân-embânan boneka ollè mon na'-kana' binè' kènè'. Kèng mon lakè' maghi kènè' ta' ollè maèn patung. Apa-napa? Maèn boneka ta' ollè. Anapa? Karna mon lakè' nèka ta' kèra ngembân na'-kana' kènè'. Mon lakè' nèka sè lebur ngembân na'-kana' rajâ. Molè. Molè. Aghellâ' tèka aghundhek pentosan. Hah? Iyâ, molè kadâ'. Ghi' ta' lastarè, ko. Molè kadâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Bâdâ biyasana mangkè dân ghulâ ro, ghentèng biyasana pas bâdâ napa burung elang napa burung napa sanèka? Napa? Burung egguk, èko. Sapa andi' tarètan konè' rè, Ka', konè', Ka'? È attas ghentèng burung egguk. Nèka. Ata usaha bâdâ MC-an langsung tutup TV dhâggi' bi' ghulâ. Aku lè kala-kala sè bâdâ attas ghentèng bhâi kabâlâ burung egguk, èko. Apa kan ellang napa burung ellang sè ghi? Egguk. Kassa patung, dhâddhi ta' ollè. Sajenis patung. Ghi pabâdâ, makè na'-kana' lakè' nèka bisa nampa maèn bot-robotan ka sèdhi. Bot-robotan, kassa patung, Ka'. Pokokna sanèka, okorna. Setiap bentuk yang menyerupai makhluk secara sempurna, ka'dinto patung nèka. Patung nèka ta' ollè. Makhluk napa saos? Kecuali bentuk nèka sè nyeropaè nèka jhâ' sakènga dhâddhi makhluk ta' odi'. Conto, antara cèthak bân bhâdhânna apèsa umpamana. Nèka kan jhâ' sakènga hèwan ongghu mon dâ' lè'èrra kan matè, kan? Otabâ tabu'ung tadâ' umpamana. Ta' napa. Mon tabu'ung tadâ' kan, mon tadâ' tabu'ung, ta' kèra odi'. Kan bâdâ biyasana asbak nèka, asbak aghâmbhâr wan-hèwanan cèthak ketto', sementara anona pas tabu'ung bâddhâna lolong. Berarti kan dâ' tabu'ung. Mon dâ' tabu'ung kan ta' kèra odi', kan? Dhâddhi mungkin sakèrana nèka jhâ' sakènga hèwan pas odi' ètopi nyabâ nèka patung para rabu. Bân budiyân è akhèrat, ka'dinto bhâkal èbâghi patung nèka ka orèng sè andi' èro paodi' budiyân, èro paodi', èro bherri'i nyabâ. Nyabâ dimma sè èbâghiyâ budiyân? Dhâddhi, èngghi jhâ' rèng sanèka, mangkana sè bânnya' terjadi è masyarakat nèka pon ghulâ bân ajunan tor kadhâng ta' atanya dhimèn nèka tor kadhâng bhârâng sè ta' saè. Conto-conto, ghâlânon, ghâlânon. Jhâ' nèka pangajiân ghulâ kodhu ngabâlâ, èngghi, Ka'? Kobhurân biyasana, kobhurân èpasèngè paèsan, èpasèngè kèjhing. Nèka secara hokom Islam nèka ta' ollè asli. Ta' langkong sapora. Kobhurân sè bâdâ kèjhingnga, sè bâdâ paèsanna ta' osa li-ghuli. Nèka pa èbhungkar kabbhi, acarok dinna' rè lagghu'. Sè la bâdâ jhâ' li-ghuli. Karna makè la kobhurânna rèng seppo ghulâ, nèka èkèjhing kèya. Ca'na rèng kanto napa nyamana? Kèjhing. Guk polè dâggi'. Oh, kèjhing, padâ, ghi. Dhâddhi, kobhurân èberri' kèjhing nèka ta' ollè, para rabu, ta' kèngèng. Kecuali kèng sè èkobhurraghi nèka èkobhurraghi è tanana dhibi'. Mon kèng è tanana sampèyan dhibi' ta' napa, hokomma. Tapè makro. Kecuali orèng-orèng soleh. Mon orèng soleh, kèyaè, bhuju', orèng soleh. Nèka èpakon pasèngè kèjhing ta' ponapa, orèng sè nyalasèya ma'lè ta' posang, ma'lè ètemmo. Kèng mon kalompo' ghulâ bân sampèyan nèka, ta' osa pasèngè kèjhing. Kèng sapora, kèjhing sè bâdâ è kobhurân kanto ta' osa li-ghuli, ta' osa li-ghuli. Karna mon èbhungkar nèka dâggi' akan menimbulkan keharaman yang lebih besar. Pas acarok rèng kanto, pas. Arapa kana'? Colo'na Holil bâri' sè aceramma, pas colo'na Holil sè ècapo'. Anapa mè' haram èpasèngè kèjhing kobhurân? Kan tana nèka tana umum, Ka'. Kan tana umum kasebbhut. Mon tana umum kan sèra bhâi ngobhurraghi kan ollè, kassa. Pas èkèjhing bi' empèyan. Pas èkèjhing dhâddhi dhing sampèyan, kassa. Adâ' rèng ngobhurraghi è kobhurân nèka karna la bâdâ kèjhingnga. Sehingga orèng sè masang kèjhing nèka sama dengan mengambil tanah. Padâ bân sè ngèco' tana saokoranna kobhurân, kassa. Torè, nèka tana wakaf nèka. Otabâ makè bânnè tana wakaf, tana musabbal. Napa bhidhâna? Mon wakaf nèka èkabâlâ. Tang tana rè engko' èwakafaghinah untuk kobhurân. Dhâddhi tana wakaf nèka. Otabâ musabbal, adâ' kalimat wakaf, tapè lakar èsadhiyâ'aghi untuk kobhurânna orèng matè. Nèka musabbal nyamana. Wakaf bân musabbal nèka padâ, padâ bhârâng umum, padâ bhârâng umum. Untuk umum. Mon umum, sèra bhâi orèng Islam ollè aghuna'aghi. La, pas ngobhurraghi, ghulâ bân ajunan pas èberri'i kèjhing nèka. Mon èberri'i kèjhing, berarti kan sampèyan nèka ngala' tana saokoranna nèka. Nèka kan ta' kèra padâ ngalè kèya mon èberri'i kèjhing nèka. Karna kobhurân nèka sanèka sè asli. Ketika mayyit ollè 5 taon, saamponna mayyit ollè 6 taon, 7 taon, ca'èpon orèng sè biyasa menangani kuburan, mayyit nèka ampon ancor è dâlem, nèka ollè kalè polè kobhurân nèka. Ghâbây kobhurân anyar. Dhâddhi kobhurân nèka ta' osa lè-ngallè tempat, salokè' nèka cokop sampè' bilâ saos. Kobhurân sè palèng laju, kalè polè ghâbây kobhurân anyar. Kobhurân sè palèng laju, kalè polè ghâbây kobhurân sè anyar sanèka. Dhâddhi sèttong kobhurân bisa ghâbây li-bâli kobhurân. Kecuali kapan kobhurân nèka èbungkar pas mayyitta pagghun bungkol para rabu, maka ka'dinto pabâli polè jhâ' li-ghuli mon mayyitta pagghun bungkol. Kèng mon ancor, bersè'è-bersè'è ghântè'è mayyit polè. Mangkana mangkèn sabâgiyân tempat è Arab ka'dinto mangkèn, è Mekkah, ka'dinto kobhurân ampon ngangghuy bâddhâ coran pon. Ngangghuy totop dâri coran jhughân. Dhâddhi mayyit anyar sabâ' ka dâlem. Ollè 5 taon laju. Kan la ancor kabbhi dhâddhi abu kassa', èrèngkèsè, èrèngkèsè, èpassèngè mayyit anyar polè. Dhâddhi èghâlè polè. Akhèrra kobhur nèka cokop tana nèka tho, ta' osa ngallè, makè sampè' bilâ ta' osa nambâ tana polè. Tapè kan tradisina ghulâ bân sampèyan èpassèngè kèjhing. Dhâddhi mon èpassèngè kèjhing, mu'abbad nèka sampè' bilâ bhâi pagghun dhing sampèyan, sementara sè è dhâlem ampon la dhâddhi abu. Kan man-èman kennengngan nèka ta' èghuna'aghi polè. Sanèka. Bânnè aliran laèn ghulâ, Ka'. Kaulâ sampèyan mè' macem nè-bânnèyan dhi pola. Bânnè, lakar la sanèka. Lakar la sanèka. Dhâddhi, kobhurân èberri' kèjhing nèka ta' ollè. Sèttong. Nomer duwâ', kobhurân mon bâdâ bu-tombuwân è attasna pas èpatè'è. Èrondhâp ompamana. Rondhâp kèya nyamana ka'dinto. Dhâddhi kobhurân pas èrondhâp nèka ta' ollè, haram para rabu. Karna mon èrondhâp, è attasna kobhurân kassa' mon kèng dhi èrèngna kassa' bânnya' rebbhâ patè'è orèng sè lèbât tako' bi' olar. Kèng mon è attasna kobhurân ka'dinto ta' ollè dhi-ghuli. Apa-napa? Karna mon sampèyan èdhâbu' rebbhâ sè bâdâ è attasna kobhurân otabâ èrondhâp pas matè, berarti sampèyan maèlang manfaat sè abâli ka mayyit. Kan bu-tombuwân nèka kan maca tasbih ka Allah nèka. Salama odi' nèka kan maca tasbih. Karna Allah sè adhâbu neng Al-Qur'an, "Yusabbihu lillahi ma fis samawati wal ard," sè bâdâ è langngè' bân sè bâdâ è bhumè maca tasbih ka Allah. Sadhâjâ bu-tombuwân nèka maca tasbih kabbhi ka Allah. Sadhâjâ nèka. Mangkana ketika rebbhâ nèka tombu è attassa kobhurân, nèka maca tasbih ka Allah. Tasbihna rebbhâ nèka amanfaat. Sè matè nèka meskipun èsèksa bi' Allah, sèksana èparingan mon ghi' bâdâ rebbhâ sè maca tasbih nèka. Mangkana Kanjeng Nabi sèttong bâkto, marran Nabi sallallahu alaihi wasallam ala qabraini. Kanjeng Nabi sèttong bâkto toman lèbât è duwâ' kobhurân. Yu'adzdzabani, duwâ' kobhurân nèka èsèksa para rabu. Sèttong, la yastatir. Bâdâ la yastanzahu, la yastanzihu 'anil baul. Sè nomer sèttong ghârâ-ghârâ mon akemmè ta' bersè, dhâddhi kalambhina najis, bhâjângnga ta' ètarèma bi' Allah. Sè nomer sèttong, yamsyi bin namimah, ampo du-ngaddhuwân, kandhâ jhubâ' èpadâpa' ka sèttongnga, kandhâ jhubâ' èpadâpa'. Akhèrra sè bâji' sajân bâji', sè amoso sajân amoso. Lè Kanjeng Nabi nèka pas makon sahabat ngala' jaridatun khadra, otabâ ka'-bhungka'an sè ghi' bhiru, otabâ mungkin lambâ' nèka pappana korma. Pappana korma nèka bi' Kanjeng Nabi èsèbâ' dhâddhi duwâ', pas ètaccekkaghi è attassa kobhurân nèka tong-sèttong. Èpakowat dhâbuna Kanjeng Nabi, "La'allahuma an yukhaffafa ma lam yaybasa." Sè èsèksa mayyit duwâ' è dhâlem nèka bi' Allah èparèngan sèksana ghârâ-ghârâ èberri' cek-taccekka sè ghi' odi' nèka. Salama ghi' ta' kerrèng, sè èsèksa bi' Allah èparèngan, karna nèka maca tasbih ka Allah. Mangkana orèng kona mon nyalasè sabellun molè kan mothèk kaju, ètaccekkaghi è attas kobhurân. Èngghi, bâdâ kèya kato ghi. Mon nyalasè ka kobhurân kapan molè, pas mothèk kaju taccekkaghi. Nèka sabellun nèka kerrèng maca tasbih ka Allah. Ketika nèka maca tasbih, maka meskipun errohna sè sèdhâ nèka èsèksa bi' Allah èparèngan ghârâ-ghârâ nèka maca tasbih. Mon ro'-takota karna tadâ' sè èpetthèka, ngèbâ dhi compo'ong, ngèbâ kembhâng pandân bân malatè kassa', paèsèr-sèr, bâdâ sè ajhuwâl mon ro'-takota nèka. Dhâddhi kapan maso' ka kobhurân paèsèlènaghi è attassa. Anapa mè' kembhâng pandân? Kembhâng pandân nèka sala bâuna ro'om, abit sè èlobâ. Salama ghi' ta' kerrèng, kassa' maca tasbih ka Allah è attassa kobhurân, bân ghârâ-ghârâ tasbihna ka'dinto amanfaat sè bâdâ è dhâlem nèka mon errohna dhâlem kabâdâ'ân nè'mat, nè'matta bi' Allah ètambâi, mon errohna dhâlem kabâdâ'ân èsèksa, sèksana bi' Allah èparèngan. Mangkana mon pas bâdâ bu-tombuwân è attassa kobhurân, mon sampè' èdhâbu', nèka ca'èpon ulama fikih haram hokomma. Apa-napa mè' haram? Maèlang manfaat sè abâli dâ' ka mayyit. Dhâddhi mon è attassa kobhurân ta' ollè dhi-ghuli. Mon kèng ghâmbhâ' ghâllu, ètogel, ta' ponapa. Sè pentèng jhâ' patè'è. Kèng mon èdhâbu' otabâ èrondhâp, haram hokomma. Karna nèka sampèyan maèlang parkara sè manfaatta abâli dâ' ka mayyit. Mangkana mon bâdâ kobhurânna kalowarghâna sampèyan, pas ghundhul adâ' pa-napana, tamennè bi' empèyan. Bâng-kembhângan, bâ'-rebbhâ'ân, yâ kor jhâ' jâ-rajâ, pas ètamennè jhâtè dâggi' bi' empèyan. Bungkar kobhurânna. Jelas, jelas èngghi. Nèka kabiyasaan sè parlo èjâgâ bi' ghulâ bân ajunan. Dhâddhi sè cocok bân syariat torè jâgâ. Kadhi kobhurân, ghulâ bân ajunan, sè kobhurân sè la bâdâ jhâ' dhi-ghuli. Kobhurânna bapa' dân ghulâ sampè' mangkèn èsemmèn bi' orèng. Ghulâ ta' onèng sè rès nyemmèn, ètemmo semmèn dhibi'. Kan rèng seppo lakè' nèka jhâu bân dân ghulâ. Dhâddhi dân ghulâ bân sabulân sakalèyan ngèrèm santrè untuk nyalasè. Karna ghulâ, mon ghulâ bisa, ghulâ nyalasè, ta' bisa, sabulân sakalèyan santrè èpahataman bi' dân ghulâ. Karna jhâu, jarak nèka 20 kilo dâri compo'. Mungkin enten mon 20 kilo ta' dâpa', kèng mon 14 kilo bâdâ. Dhâddhi ghulâ mon ta' sempat, santrè ngara bi' orèng ka sè ngara ta' nyaman, polana kobhurânna bapa' tadâ'ân. Pas èsemmèn bi' orèng. Èngghi torot èghâli bâdâ remma èngghi. Kèng sè la marè nèka kadhi rèng seppo binè' dân ghulâ kan kobhur nèka polong bi' dân ghulâ. Pagghun sampè' mangkèn ta' èli-ghuli bi' ghulâ, pagghun ta' èmellèyaghi kècèng, pagghun ta' èsemmèn. Bânnè kèng ta' mampu, mongko semmèn dusa ghulâ. Bisa nyarè otangan. Apa-napa? Ma'lè èdhâ-tendhâ bi' sè laèn. Dhâddhi, mungkin ngobhurraghi anyar, dhigghâl ta' osa pasangè kècèng. Jelas-jelas èngghi. Ghi, saporana, jhâ' nèka hokom. Nèka hokom kan kodhu padâ eppa', Ka'. Ma'lè ghulâ bân ajunan padâ ngaghâlin. Nèka kabiyasaan sè èangghep biyasa è masyarakat, padahal secara hokom nèka ta' kèngèng. Ponapa polè kabiyasaan sè terjadi sementara hokomma ta' ollè, aroko'an è dâlem masjid? Nèka cè' serringnga terjadi. Èngghi ghulâ kodhu madâpa' jhâ' rèng nèka hokom kan kodhu kabâlâ. Kan bâri'-bâri' mungkin sabâgiyân sè ngalako kèng ghi' ta' onèng. Mangkèn kan la onèng, mon la onèng insyaallah pas èambuwâghi. Èngghi ta' ollè jhughân. Padâ ta' kèngèng. Karna ampèrra masjid nèka ca'èpon ulama fikih nèka harimul masjid, wa harimul masjid fi hukmil masjid. Dhâddhi, ampèrra kassa harim nyamana. Bân harim nèka padâ bân sè semma' nèka. Mangkana ko' idâna, "Man hama haulal hima yusyik ayyaqa'a fihi." Mon bâdâ sèttong larangan, maka èdhi'eng larangan nèka haram kèya. Karna mon ma'-semma' ka sèdhi'eng larangan nèka, dhâggi' bisa terjadi ka larangan nèka. Mangkana ghellâ' non, orèng binè' ketika haid, orèng binè' ketika haid, nèka bainas surra war rukbah kan ta' ollè. Ghellâ' non, ketika orèng binè' haid, bi' ulama nèka, antara to'ot bân bujâl ta' ollè li-ghuli. Aslina kan sè haram, mon koro èpokang kan ta' haram, Ka'. Tapè nèka harim. Tako' mon dipokang dhâggi' pas katasan polè. Wah, iko. Dhâddhi, saddud dzara'i, saddan lil bab, manabi bhâsana ulama. Menutup pintu agar tidak memberi kesempatan. Dhâddhi, harim nèka padâ bân masjid. Kan biyasana sapora acara molodhân, biyasana è masjid, pas aroko' è masjid. Ta' langkong, sè langkong saè mon bâdâ acara kadhi molodhân, para kèyaè jhâ' sabâ' è ampèrra masjid. Apa-napa? Karna mon èsabâ' è ampèrra masjid, para rabu, ka'dinto bisa saja pas aroko'. Sè lastarè terjadi, dhâri sapora. Abi Allah kan ghi' ta' onèng sè bâri'-bâri', ta' ènggi? Sè bâri'-bâri' ta' onèng, sè lastarè terjadi, bi' Allah dhâri èsapora. Sè lastarè ka'dinto torè tè-ngatè. Bahkan dhâbuna Syekh Ismail Osman Az-Zain Al-Yamani, orèng-orèng sè nget-nengnget pagghun la tao jhâ' haram pagghun aroko' è masjid, nèka khifa min su'il khatimah, èkobâtèrè matè dâlem kabâdâ'ân ta' asango iman Islam, para rabu. Apa-napa sabâb? Èangghep istihza'an wa ihanatan lil masjid, aroko' è masjid nèka èangghep nangèna ka dâlemma Allah sè molja. Dhâddhi èangghep nangèna dâ' ka dâlemma Allah. Bhârâng ta' pantes. Nèka dhâbuna ulama, dân ghulâ kèng bâdâ pa' dhâbuna ulama. Sè ta' bâri'-bâri' kèng la bhârâng ta' onèng, mandhâr bi' Allah èsapora'a. Mangkèn kabudhi rèng la onèng, ènggi torè, ma'lè pangajiân nèka bâdâ manfaat. Ta' ènggi, Ka'? Sapora, sapora, bânnè niyat gung-singgungan, ghulâ bânnè nyinggung nèka. Abahas kobhurân nèka, cing. Ènggi. Ènggi, ta' kèngèng. Masjid nèka ta' kèngèng. Ampèr masjid nèka ta' ollè jhughân, èroko'è nèka ta' ollè, è ampèrra ta' ollè. Dhâddhi langkong saè mon bâdâ acara molod tan ghulâ sè ngampo mangghi, nyarèyaghi tempat laèn, masjid saè bherri' bâcaan, dilarang merokok. Ènggi, kodhu bherri' sanèka. Dilarang merokok. Dhâddhi, mon abhâjângnga ta' abhâjâng berjemaah, mon aroko' pas aroko' berjemaah. Ènggi, sè lastarè insyaallah èsapora. Jhâ' rèng ta' tao, ta' ènggi, Ka'? Ènggi, mon sampèyan bâri'-bâri' aroko', sè dhusa bânnè sampèyan, sè dhusa sè neggu' mik nèka, karna ghulâ ta' ngabâlâ bâlâmbâ ka sampèyan. Ènggi. Kan ghulâ sè dhusa polana ghulâ ta' ngabâlâ ka sampèyan. Dâ' kèng mon mangkèn la marè èkabâlâ bâkona, no? Heeh. Allahumma sholli ala Muhammad. Wah, ampon, Ka'. Apa? Hah? Ayo, nak. Ka'dinto? Ènggi ngallè. Mon pa' ta' lè-ngallè neng è kantor tok ghulâ. Hah? Ghi' tèra'? Oh, dântè' pettengnga. Allah. Ghulâ mon apidato sèng malem, maka sabâb bi' orèng pidato sampè' sobbhu. Bi' ghulâ kabâlâ, mon sampè' sobbhu jhâ' ngonjhâng orèng, ngonjhâng wek-kowek bi' ghulâ. Mon wek-kowek ta' kèra ambu samalem. Huk, dâ' iyâ pagghun. Pon, anèka polè ghulâ serrèng madâpa' nèka. Bhunten ghulâ madâpa'. Samoghâ ghulâ bân ajunan padâ salamet. Karna mon ètorot para rabu, kama'siyatan-kama'siyatan, kalakowan dhusa nèka mon ètorot, ghu'-lagghu' mon èberri'i musibah, bânnè karo sè alako jhubâ' sè èberri'i musibah, "Yusibuhum ma asaban nas." Makè orèng sè ghus-bhâghus èteppa'è kèya. Dhâddhi mon dâteng banjir, mon dâteng lèndhu para rabu, nèka bânnè karo sè ma'siyat sè aghulu, makè sè ustad, sè kèyaè, èteppa'è kabbhi bi' lèndhu nèka, ta' èpèlè. Dhâddhi bânnè ta' langkong è kèyaè nyèmpang ghâllu lèndhu lèbât, ta' kèra. Abâ' sampèyan. Bârâmpa kalè pon lèndhu ghulâ bân sampèyan. Dhâddhi, nèka polè nè. Kabiyasaan è Madhurâ nè mon kal-bhâkal pas padâ bân sè halal. Mon kal-bhâkal, bhâkal nèka haram. Bhâkal nèka padâ bân sè biyasa, kassa haram pagghun, ta' bisa. Mangkana, sèng las-tellasan tor kadhâng pas bhâkal binè' ènjhâm bi' bhâkal lakè', molaè kol 10 pagi sampè' kol 10 malem. Hah? Nah, iyâ, palakona ghu ta' la ngako, yâ. Ta' langkong, mon sampèyan ngaghungè pottra binè' abhâkalan, kapan tellasan pas ènjhâm bi' bhâkalla. "Pa', Bu', ngènjhâma alè', è compo' bâdâ tamoy, bâdâ bhâlâ dâri jhâu kèng terro onènga ka bhâkal ghulâ. Ca'èpon bhâlâ ghulâ, seppil dong tunangannya." Yan mangkèn sanèka bhâsana seppil. Maka sampèyan sanèka, ènjhâm cong la ghibâ kala, jhâng bhâkalla kakè jhâ' ghibâ lo' papa. Bân biyasa, rèng binè' ngalèlèng kon kal mattowa jhâ' biyasa ghibâ lo' papa. Kèng dinana, iyâ, kakè kalla molè ka adâ', bhâkalla dhâggi' ma' lè èterraghi bi' tarètanna dâri dinna'. Sanèka, Ka'. Bânnè pas èpanyèklak ka bhâkal lakè' èngghi, yâ. Lè bân polè sampèyan mè' ta' kèr-pèkkèran, jhâ' rèngan tèkos èpatoro' ka kocèng. Hahaha, ko'. Jhâlân nga' dinna' rèya, adâ' bisa lakè' sakejjhâ', yâ, lim, dâ' iyâ. Sakejjhâ'. Bârâ. Apana sè bârâ, Ka'? Pamolè kadâ' nèka. Ah, bârâ ko'. Dhâddhi ta' langkong, bân ta' langkong, mungkin la kalano torè napa bhâkalan jhâ' bit-abit. Mon rèng towana sè binè' setuju, rèng towana sè lakè' setuju, la pas akad napa? Apa ko' sè mapolong ghi' ta' patè andi' biaya, pèssè bâdâ jorèng kabbhi, dinah ta' osa acara mangkèn. Sè penting akad ma'lè halal, acarana budiyân pan andi' ana' sanga', dâ' iyâ, ro. Kan nyaman rèng-orèng bân kompoyya apa langsung. Abit tèmbhâng pas kèng bhâkal èghibâ man-dhâman, jhâ' mangkèn mon ta' èkonè'è bhâkal pas nyangghu kèng burung. Bhender? Nèka, para rabu, torè. Kadhi ka'dinto nèka torè obâ ghânè' sakonè' sè ta' saè. Karna sanèka, ajhâlân lakè' binè' ajhing-ghunjhing akal bhâkal nèka kan haram, lèbât è embong. Ajunan sè nèngalè nèka, kan nèngalè ka bhârâng haram nèka. Pas ajunan atèna ta' ingkar. Maksodda atèna sampèyan, "Ya Allah, sapora'aghi, Allah, nèka haram." Atèna sampèyan lo' sanèka. Maka sè lèbât nèka haram marghâna apolong lakè' binè' bânnè mahromma. Sampèyan haram polana atèna sampèyan ridho dâ' kalakowan haram. Karna ar-ridha bil ma'siyati ma'siyatun. Ridho atè, ghellem atè ka kalakowan ma'siyat nèka ma'siyat jhughân. Dhâddhi, antara sè lèbât dhusa, sè nèngalè sampèyan padâ dhusa. Mon sè aghunjhing dhusa, ya patot mènta toras sanèka. Ha, iko. Mon ghulâ bân sampèyan sè ngatèla' dhusa sakalè, para rabu. Dhâddhi, torè patang pasènga', torè patang pasènga'. Mandhâr bi' Allah padâ salamet. Amin. Bâdâ polè. Dengan di acara pas ngobângè ajâm, ngèbâ ghândhu polo, pas èghunjhing bân sapèda. Bâdâ, bâdâ, ghi. Pas èberri' kaju è budi sapèda, èkanto ajâmma 10, èkanto ajâmma 10. Bâng-bângnga ajâmma ètalè' ro, pas èpakattèng ka kaju, pas èghibâ molè, bâdâ, bâdâ. Bânnya' ghi. Kapan marè èbelli bâng-bângnga ajâmma tor kadhâng bâdâ sè beddheng potong, bâdâ sè potong, bâdâ sè loka. Kassa haram nèka nyamana ta'dzibul hayawan, nyèksa hèwan. Nyèksa hèwan, nyèksa ajâm nèka padâ hokomma bân nyèksa orèng, para rabu. Merdu. Nomer 2, mon pas nèka, nèka nyamana tidak berperi keayaman. Hah? Sè kemma sè kalowar. Dhâddhi ta' langkong, mon kèng ajâmma bânnya', ngèbâ'aghi mobil. Otabâ mon kèng empèyan bânnya' ngèbâ bân sepèda, ngèbâ'aghi todi', belli ghâllu ghibâ matèna. Otabâ ngèbâ'aghi sak mon cè' bânnya', jhâ' pas, ya Allah, pas ètalè'è bâng-bângnga bân pas ajâm lèma', pas èpakantèng, kantos sèttonga, pas èpakantèng sèttonga lèma' kèya. Dâgâ beddheng, dâgâ mèra, dâgâ potong tor kadhâng. Ghâlânon, ghâlânon. Mangkèn jhâ' sabâ' ka ajâm, torè sabâ' ka ghulâ bân sampèyan. Ghulâ bân sampèyan noro' trek. Bânnè èpaju'-toju' è dâlem, yâ trek, bânnè èpajhâng-manjheng, pè'-keppè' ètalè, pas èpakantèng ka trek kajâ mayu. Wah, iko. Ta' kèng polana ajâm ta' tao sè ngoca' rowa, Ka'. Èngghi. Ta' kèng ta' tao, kassa'. Tok, tok, tok. Aju, jhâ', aju pola apèsowan jhâ' orèng. Sètan, sètan, dâ' iyâ pola sè ngajâm. Abâ nèka ta'dzibul hayawan. Nèka nyamana nyèksa hèwan. Nyèksa hèwan nèka padâ para rabu. Bân nyèksa manossa nèka padâ, padâ haram. Bân bhâkal èmèntè pertanggungjawaban è junanna Allah budiyân. Mangkana setiap napa'a bhâsa nyèksa hèwan, ngeddhu ghânta', kan ta' ollè, kan? Anapa? Ta'dzib, termasuk nyèksa nèka nyamana. Pa'-napa saos mon nyèksa nèka, baik nyèksa hèwan, nyèksa orèng nèka hokomma padâ haram. Nèka kalakowan sè biyasa terjadi rè-saarè. Ta' èna-karèna bi' kaulâ ajunan jhâ' nèka haram. Padahal mon èros-terrossaghi nèka bisa dhâddhi jhâlân musibah ka kaulâ bân ajunan sampon abâli dâ' ka Allah budiyân. Mandhâr padâ'â salamet kabbhi. Mandhâr padâ'â bhâjjhrâ kabbhi. Mandhâr padâ'â tekka hajhât kabbhi. Dan kaulâ ta' osa abahas Kèyaè Haji Ridani, Kèyaè Haji Soleh. Nèka sè nèka, mon sè tengnga rè kan ghilâ matè rè. Coba hahaha. Kita ngolè. Kaulâ ta' osa abahas nèka. Apa-napa? Sè duwâ' nèka ampon salamet. Amin, koyu. Cengngeng. Berkat ngala' ghân tello'. Nèka salamet sè duwâ' nèka, mangkana kaulâ ta' abahas nèka. Kaulâ abahas sè odi', ma'lè kaulâ bân sampèyan padâ salamet, yâ. Samoghâ sè èpadâpa'aghi ghuru nèka dhâddhiyâ tamba'an kamanfaatan, bisa'a èamallaghi, bisa èkalako, dhâddhi lan-jhâlân kasalameddhân dhunnya akhèrat. Demikian yang bisa kami sampaikan. Kurang dan lebihnya, ya, ngonjhâng polè. Korang bân lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', kabhendherran mutlak fadl dâri Allah. Manabi bâdâ sala dâri sè èsampayaghi, kasala'an murni ombâr karna kaulâ budhu bân ènthèng. Nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Asilat, Ka', dâ' iyâ ka kaulâ nan. Ayo, locol, mayu. Panitia, todi' kalaghi mobil, Ka'. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم تقبل وأوصل ثواب ما تلونا وما قرأنا وما عملنا هدية ووسيلة وبركة شاملة لحضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى جميع أرواح آبائنا وأمهاتنا وإلى جميع أرواح من اجتمعنا بسببهم، خصوصا إلى حضرة المرحوم كيai Haji Ridani وإلى حضرة المرحوم كيai Haji Saleh وأصولهما وفروعهما وأهل سلسلتهما وإلى جميع من انتسب إليهما عند القبور. اللهم اختمنا بحسن الخاتمة، واجعل آخر كلامنا عند انتهاء أجلنا بقول لا إله إلا الله. وارحمنا وجميع الحاضرين إذا صرنا وصاروا من أهل القبور، فإن لم ترحمنا ومن يرحمنا غيرك يا مجيب السائلين. اللهم اجعلنا وأهل بيتنا وذرياتنا من أهل التقى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان وأهل العلم والخير، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر وأهل الضير. إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد. والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا. أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.